Dwi wedi dod I gael sgwrs efo Gwenllian Lansdown Davies, prif weithredwr mudiad meithrin, a dwi ddigon lwcus I alw hi'n ffrind hefyd. Dwi'n llawn edmygedd ohoni, a dwi'n edrych ymlaen I fusnesu, a dod i'n wnabod hi'n well. Gwenllian, dwi eisiau dechrau busnesu reit yn y dechrau. Sut hogan oeddech chi yn ysgol gynradd? O, cwestiwn diddorol. Mae fy ffrind gorau fi, Emma, yn atgoffa fi, dal I atgoffa fi dydy gwir, ar y nwrnod cyntaf yn ysgol gynradd y Mangor, ar ôl I fi symud yno o mach yn bump oed, nes I daflu fyny dros I llyfr marthamateg hi. A dwi ddim yn siŵr ydy wedi maddau I fi eto. Felly, be mae hynna ddeud, dwi ddim cyfuniad o nerfau, mae'n siŵr. Ond, falle cyn hynny hyd yn oed, pan nes I gychwyn mynd i'r ysgol feithrin, fel oedden nhw'n cael eu galw pryd hynny, ynddo, nid cilchoedd meithrin, oedd mam wedi mynd â fi ym Machynlleth. A wrth gwrs oedd hi'n bryderus iawn ac ychydig bach yn swyl am sut y byddwn ni ac yn y blaen. Gadael fi fynd i'r ysgol feithrin. A mae hi'n dal I atgoffa fi rŵan. Pan ddod hi'n ôl fi, peth cyntaf ddeud I si wrth I oedd, o, neud hai a mam, o, neis gwelwch ti mam, ond byw ti'n dama, dos adra mam. A ti fo, rhyfedd de. Annibynnol o'r dechrau. Ie, mae siŵr. A wedi mae'n elfen, mae siŵr o ran ym mhlant yn hun, dwi'n trio annog nhw I fod yn lle annibynnol, ti mo. Oeddech chi yn gallu dychmygu pa ffordd oeddech chi eisiau dy fywyd fynd o ran gyrfa, neu ti'n gallu cofio be oeddech chi'n deimlo'n dar ddegau oedd dy freuddwydion di mewn bywyd. Dwi'n meddwl yn fy diwedd ysgol gynradd, dwi'n meddwl bod fi eisiau bod yn ddilynydd ffasiwn. Ond nath hi'n amparan hir iawn. A wedyn erbyn mynd I ysgol uwchradd, nes I wneud stint profiad gwaith fel seicolegydd plant. Hynny yw, yn ymuno efo'r tîm seicolegydd plant, ti bo. So ges I gyfnod yn gweithio mewn uned I blant ac anghenion ychwanegol, dyna sa ti'n deud erbyn hyn, de. Yn ysgol Coed Mawr, ysgol dwi'n meddwl sydd wedi cael erbyn hyn ym Mangor. Ond hefyd nes I ymuno efo Plaid Cymru pan o'n I'n 15 oed. A dwi'n meddwl bod fi wedi meddwl falle byddwn I'n cael gyrfa mewn bywyd cyhoeddus o ryw fath, ond do'n I ddim yn siŵr iawn yn gwneud beth, ti'n modd. A do'n I ddim wir yn siŵr be o'n eisiau gwneud. A mae'n rhan ohono fi'n licio herian nhw a dweud bod fi dal ddim yn gwybod beth dwi eisiau gwneud. Achos I fi mae'n rhywbeth wyt ti'n... Mae'r syniad sy'n bod o yrfa sydd yn, pan ti'n gwneud yr un peth am gyfnod hir yn dwi'n ffeindio hynna bach yn ddychrynllid, ond dwi wrth y modd yn gweithio i'r mudiad ac mewn ffordd mae bob dim dwi wedi gwneud tan rŵan wedi arwain I fyny at hyn, ty mod o ran gweithio'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, felly gweithio reit ar ochr o arall y spectrwm, ond gan gofio bod fi wedi treulio 9 mlynedd yn brifysgol, ty bod rhwng gwneud gradd 4 mlynedd I ddechrau, wedyn wneud gradd meistr a wedyn diweddyn gwneud doethuriaeth am 4-5 mlynedd. Be oeddech chi'n gwneud I gyd ac yn lle oeddech chi, bobl gael y darlun cyflawn? So nes I wneud sioc enfawr i'r system oedd mynd i'r idychan yn 18 oed a gwneud gradd mewn Ffraneg a Sbeineg. A tybo, wedi bod yn SWOT, de, ffeindio dy hun mewn cyd-destun addysgiadol lle mae ethos y lle yna I ddeitha chdi bod chdi ddim digon da. A ty bod, dwi'n meddwl bod fi'n... Dwi'n cofio'r union farc gesi, ond dwi'n cofio un o'r pethau cyntaf nes I orod gwneud oedd cyfieithu darn o Saesneg i'r Ffraneg. A'r marc allan o ddeg gesi oedd minus hanner. A ty bod, O'n i fyrio wedi'n meddwl bod y ffasiwn beth yn bosib, ti'n bo? Dydi o ddim. A wedyn, ond dyna oedd oedd hi mor gystadleuol o hynny, nes yr penna nod I mi yn y flwyddyn gyntaf oedd pasio'r flwyddyn ac oedd hynny'n golygu bod rhaid I fi sgorio 3 allan o 10 yn fy mhrif, aseiniadau ac aroliadau wrth gwrs. Ond beth bynnag, wrth I amser fynd yn ei flaen, mi ddoth pethau'n haws a nes I raddio fo gradd digon Digon dechrau, ti'n bod efo 2-1, a treulio blwyddyn wrth gwrs yn byw yn Sbaen, mewn ardal yn y gogledd o'r llewin o'r enw Galicia. A wedyn, ar ôl graddio mewn Ffraneg a Sbeineg, nes I benderfynu bod fi isio dod nôl I Gymru, a oedd gen I ddiddordeb ysol mewn gwleidyddiaeth, ac o'n i'n gwybod bod fi isio wneud cwrs meistr.
ond ddim yn gwybod yn union be. Felly, dorri stori hir yn fyr, es I Gaerdydd I wneud cwrs gradd meistr mewn theori wleidyddol neu athroniaeth wleidyddol. A tra o'n I yno ges I gynnig ysgoloriaeth I wneud oethuriaeth, felly rywsut, just, o'n I ddim wedi meddwl cael y math yna o'r fa, o'n I wedi disgwyl gwneud gradd a wedi mynd I swydd. Ond wrth gwrs erbyn hyn, o'n I'n astudio'r newydd ac yn dysgu yn y brifysgol hefyd ac yno nes I ddatblygu cwrs cyfrwng Cymraeg ar athroniaeth wleidyddol. Ac oedd hwnnw'n bwysig I fi, achos oedd hynny mewn cyfnod cyn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Felly, dwi'n teimlo rŵan, er mod I hollol ar ben arall y spectrwm o ran gweithio yn y blynyddoedd cynnar, mae'r angerdd yna ynglyn â darparu gofal ac addysg I blant bach drwy gyfrwng y Gymraeg, yr un mor bwysig, os nad yn bwysicach, na'r gwaith na nes I flynyddoedd yn ôl yn datblygu cwrs I fyfyrwyr, fyfyrwyr yn y brifysgol. I dal nhw'n ifanc. Ie, hollol, pan maen nhw'n caffael iaith mor hawdd, a tyfo rhywbeth mae'n anodd iawn I ni fel oedolion i'w ddeall ydy fod plentyn yn gallu ymdopi yn hawdd efo nid dim ond dwy iaith, ond sawl iaith. A mae hynny wrth gwrs yn cyfyngu ar yn gallu ni ddysgu ieithoedd eraill po hynna da ni'n mynd yn dydy, ond mae o dal yn destun rhwystredigaeth bod ni ddim yn cynnig mwy o ieithoedd mewn gwirionedd I blant pan maen nhw'n yr ysgol. A tyfo, dwi wedi trio efo'r plant yma, ond dwi'n mynd am bod fi wedi trio dysgu nhw'n rhy hwyr mewn gwirionedd ac y dylwn ni fod wedi bod yn cyflwyno Sbeineg a Ffraneg iddyn nhw o oedran ifanc iawn iawn, ond mae ganddyn nhw ryw ychydig o ddealltwriaeth. O, ti'n brysur rhwng bob dim, chwarae teg. Ti'n gallu cofio pam nes di weld yr hysbysau am y swydd I ddechrau efo'r mudiad a meddwl sut nath dy fren diweithio o ran... Oedd yr draif yma, yr awch gwleidyddol am beth da ni'n newydd siarad amdano fo o ran, oh, waw, mae hwn yn gallu ni gwahaniaeth go iawn. O, oh, bendant. Ac oedd o'n teimlo'n iawn ysdi, achos o'n I wedi cael, oedd Nel ar y pryd yn ddwy a hanner, dwi'n meddwl, a felly oedd Eldra yn un a hanner. Ac o'n i'n teimlo, oedd o, jyst yn y cyfnod pan wrth gwrs oedd y Nel fel yr hynna newid gychwyn cylch. Felly oedd o'n teimlo'n berthnasol. Ond edrych yn ôl, mae rhywun yn dod I sylweddoli. Mae'r syniad oedd gen I am mudiad meithrin a reality mudiad meithrin yn ddau beth hollol wahanol. Ond na gymaint yma mudiad o'n I ddim yn gwybod a ddim yn ei ddeall. A mae hynna'n oce, achos i'r sawl ohono ni sydd wedi tyfu drwy'r mudiad I bob pwrpas, mae gynnon ni ryw syniad, falle ystrydebol neu falle yn syliedig ar ymprofiad yn hunain o fynd I ysgol feithrin neu cilch meithrin. Ac wrth gwrs, pan mae rhywun yn ymerw y gwaith, ti'n deall gymaint mwy am yr cyd-destun ehangach o ran y gwaith dylanwadu, y gwaith lobio, cydweithio gyda'r awdurdodau lleol, y gwaith cydweithio gyda Llywodraeth Cymru. Yr holl gwaith sy'n difon I hyfforddi'r gweithlu, o'n i'm yn gwybod dim am hynny, ond yn sicr oedd just y sbarc cychwynnol na o weld yr hysbysau a meddwl, waw, swn I wrth y modd yn gwneud y swydd yma. A tybo, dwi wedi mwynhau bob eiliad. De. Mae'n job anodd, mae'n job amrywiol iawn, ond dwi wrth y modd. A dwi'n teimlo'n fraint ac yn anrhydedd bob dydd. Dwi'n gwybod bod hynna'n cliché, ond mae o'n wir. Dwi'n teimlo fel gwaith, dwi'n ddim yn teimlo fel gwaith o geto. Mae yna gymaint o fwynhad i'w gael. A mae'n wir beth maen nhw'n dweud am staff hapus yn staff gweithgar a bodlon. Mae werth cael yr amser I wybod sut mae pobl yn teimlo. Ond weithiau di pobl ddim eisiau dweud pethau maen nhw'n poeni amdano fo. Achos da ni, dwi'n meddwl, fel oedolion bron, da ni'n cael yn cyflyru I deimlo mae rai ni guddio ffordd da ni'n teimlo go iawn a jyst gyrru ymlaen efo pethau. Lle, os di rhywun jyst yn cyfathrebu'n glir sut maen nhw'n teimlo neu rhywbeth sy'n poeni nhw, mae'n gallu cael ei sortio wedyn heb iddo fo dyfyn rhywbeth mawr, dydy? A mae hynny felly'n golygu bod rhaid I fi gydnabod pan dwi'n poeni am rhywbeth, neu pan mae yna rhywbeth ddim cweit yn iawn, a bod yn agored ynglyn â y ffaith bod chdi'n poeni am rhywbeth, neu bod o'n iawn I chdi deimlo, tybod, fel da ni wedi teimlo yn y cyfnod diwethaf yma, bod chdi ddim yn siŵr iawn sut I ddelio efo rhywbeth. Felly dwi erioed wedi ystyried fy hun yn arweinydd sydd yn gorfod ymddangos yn galed ac yn... Gwbod bob dim. Dwi'n meddwl bod rhaid I chdi dweud, wel, tybo be, dwi ddim yn siŵr iawn be I wneud am hyn, felly mae rhaid ni drafod a mae rhaid ni ddod I ryw fath o gytundeb, achos mae hwn yn sefyllfa di gynsail dyweder. Ond ie, mae'r buddsoddi yn amser pobl a trio wneud nhw mor hapus yma modd iddyn nhw fod yn bwysig I fi.
Dwi'n meddwl mai be mae lot o bobl isio holi ydy, da ni wedi sôn chydig bach am dy blant. Ti yn fam I bedwar o blant, Prysur, Nel, Eldra, Arthur a Cara. Sut, a wnaethon ni sôn bod Nel a Eldra yn fach iawn pam gest i'r swydd, felly yn y cyfamser, yn ogystal â, ag arwain y mudiad fel ti'n gwneud, mae yna ddau arall I dod hefyd. Do. Ac yn rhaeg ffarm, yeah. ac yn byw yn ganol nunlle fel nes ti sôn hefyd. felly sut ti'n ffeindio... Mae'n rhywbeth ni'n gofyn i'n gilydd o hyd am y balans yma, os oes yna ffasiwn beth. Yeah. Ond sut ti'n ffeindio'r holl beth? Wel, dwi'n cofio darllen yn rhywle pan ti'n feichiog a pan ti'n newid gael babi, os oes rhywun yn cynnig dy helpu di derbynnu ar cynnig, a felly dwi'n meddwl bod fi yn eitha dam wneud hynny, a ti'n dod I ddeall lot wrth I chdi gael mwy o blant yn dwyt, ynglyn â beth sydd wir yn bwysig, so ydy wir yn bwysig fod y lolfa yn... hollol lan a thaclus heddiw? Na di. Natur y swydd ydi bod ma'n mynd â fi I lefydd, dyma ma'n mynd â fi Aberystwyth, ma'n mynd â fi I Gaerdydd yn aml i'r Gogledd fel o'n i'n sôn I ymweld â Chylchoedd Meithrin ac yn y blaen. Mae rhywun yn gorfod bod yn drefnus, jyst o ran ymarferoldeb. Dwi yn gorfod bod yn drefnus a byw lle da ni'n byw, allai ddim jyst cipio I siop, achos mae'r archfarchnad agosa rhyw hanner awr I ffwrdd ydi. So dwi'n ffeindio bod rhaid I fi fod yn drefnus, felly dwi'n chydig bach yn obsesiynol am wneud rhestrau. A mae gen I rhestr pethau personol, pethau gwaith, pethau cilchmeithrin, pethau'r plant. Mae gen I rhestr thematig. Pethau ddechmygu. Ond mae hwnna'n cadw fi fynd a dwi'n wrth y modd yn dweud, reit, dwi'n tynnu hwnna ddi ar y rhestr. Ac os di rhywbeth dal ar y rhestr, bythefnos neu dair wythnos yn ddiweddarach, mae'n ei gofyn y cwestiwn, ydy o angen bod yna de? Mae'n bwysig bod chdi ddim yn trio rhoi dy'r argraff bod chdi'n dallt rhywbeth. Dwi wedi ffeindio hynny mewn cyfarfodydd, mewn rhyw gyfarfod, mae rhywun yn defnyddio rhyw acronym. Mae'n gennym syniad mewn nhw'n siarad. Ac I fi mae'n gryfder codi dy law a dweud, da chi'n mynd I deitha fi beth da chi'n golygu efo'r term yna. Yeah. Yn hytrach na bod pawb, a'n bosib bod chdi'n gwneud ffafr a pawb arall yn ystafell yn dydi, ond mae'n anodd I wneud achos ti'n meddwl bod pawb arall yn gwybod yr ateb. Yeah. Na, mae mor bwysig. Felly'r mudiad wan, be ti'n gweld o dy flaen di yn yr 5 mlynedd nesaf? Wel, yn sicr adeiladu ar yr hyn sydd wedi digwydd dros yr hanner canrif diwetha, achos da ni'n dod I fyny at wow. yr hanner canrif mewn llain a blwyddyn. Felly mae yna ddathliadau wedi bod yn 2021 i gofnodi'r hanner can mlwyddiant. Ond beth sy'n bwysig am hynny ydy nid rhamanteiddio beth sydd wedi bod, ond defnyddio hwnnw fel cyfrwng I edrych i'r dyfodol. Ydy, reit, lle da ni eisiau bod ymhen hanner canrif. A felly mae'r gwaith yna o greu y galw am ofal ag addysg cyfrwng Cymraeg yn ofnadwy o bwysig. Creu cylchoedd meithrin newydd, creu meithrin feidd cyfrwng Cymraeg newydd, fel bod ni'n galluogi mwy o blant I ddod yn siaradwyr Cymraeg hyderus wrth iddyn nhw fynd ar eu taith drwy'r system gofal I ddechrau, system addysg ac yn y blaen. A mae rhaid ni wneud o'n berthnasol I bawb, a mae'r cyfnod yma hefyd o ran ymgyrch mae bywydau di o bwys wedi bod yn ofnadwy o bwysig I ni fel mudiad, dwi'n meddwl, i holi'n hunain ynglyn â, tymod, oes yna rwystrau o flaen teuluoedd di asiaidd o leiafrifoedd ethnig o ran gallu cael mynediad I ofal plant ag addysg Gymraeg. Mae rhaid iddo fo fod yn berthnasol ac ar gael ac yn hygyrch I bawb. A mae yna lwyth o brosiectau posib swn i'n hoffi gweld ni'n gwneud, tymod, a fel arfer sy'n digon amser yn y dydd, ond gobeithio dros y 5 mlynedd nesaf bydd yna fwy amser I wneud mwy o bethau efo gwahanol feysydd polisi, tymod, meddwl am sut allwn ni yn y cylchoedd meithrin fod yn lleihau nôl troed carbon. Mae hwn wrth gwrs fel agenda di mynd allan drwy ffenast efo'r cyfnod clo, ond dwi'n hyderus o daw yn ôl. Mae gynnwn I ddyletswydd dwi'n meddwl I feddwl am be da ni'n gwneud i'r dyfodol yn y maes hwnnw. Ond y prif genadwri ydy creu y galw am ofal ag addysg cyfrwng Cymraeg. Un peth arall dwi eisiau gwybod. Sut wyt ti yn gallu switcho off a gwneud amser, neu be wyt ti'n gwneud I... ymlacio. Iawn. Felly, dwi wedi dechrau rhedeg lot, a dwi ddim yn gystadleuol yn yr ystyr yma o gwbl. Pan dwi'n deir rhedeg, be dwi'n golygu ydy loncian chydig, cerdded chydig. Ond dwi wedi gosod targed I fi fy hun o rhedeg 50 milltir mis yma, a mae gen I ddwrnod I fynd ac yn anffodus dwi fyny 44
pedwar milltir, felly dwi'm yn meddwl bod fi'n mynd I allu neud o. Ond dwi'n bwys, dim otch. Wow. A'r ffaith bod fi wedi rhedeg 44 yn dda, felly mae'r rhedeg yn dda, a'r teimlad a ti'n cael wedyn ar ôl I chdi rhedeg. Weithiau dwi'n misio mynd, ti'n bo. A swn i'n mynd I bod fi yn mwynhau yr rhedeg, ond dwi'n mwynhau sy'n mynd I fi deimlo a just meddwl pethau, os dwi'n flin neu'n... Ti'n mor rhwystredig am wbeth neu redeg, ond mae di mynd wedyn. Mae'n rhyfedd yr effaith yna. Dwi'n hoff iawn iawn o ddarllen, darllen bob math o bethau gwahanol, a dwi'n anelu at ddarllen llyfr yr wythnos, ond mae'n dibynnu dydy ar bopeth arall. Mae hwnna'n ddihangfa llwyr yn ddim, mynd eich di byd arall. A jyst, sa'n byd fel cydio mewn llyfr yn agos, a jyst yr elfen yna o ddychmygu bydoedd gwahanol. Dwi'n hoff iawn o wylio teledu, Dwi fewn I raglen ar y funud ar enw Mrs America, sydd yn fab. Mae o'n edrych yn ôl ar mudiad feministaidd yn yr Unol Daleithiau. Mae o'n wir yn mwynhau gwylio sawl un ar ôl I gilydd a cyflwyno mhlant I rai o'r syniadau yna hefyd. A jyst pethau fel, ti'n bo, cymdeithasu, gweld ffrindiau. Ddim yn rhywbeth da ni wedi gallu gwneud lot ohono fo'n ddiweddar, ond falle... cael mwy o sgyrsiau ar y ffôn efo ffrindiau sydd yn rhywbeth da ni ddim wedi bod yn gwneud gymaint o hynny tan y cyfnod yma. O diolch am siarad mor onest ag agored o fi a ti yn ysbrydoliaeth I fi ac I lot o bobl eraill hefyd dwi'n gwybod a da ni'n lwcus iawn bod chdi'n byw ar yn stepan drws ni. Gyd I aros yma, Mandy, please. Diolch, Mari.